Baš. Ne znam gdje. CT. Bazi je. CT. Bravo. Vika sada. Prva, dajte na ovdje. Trepa. Bravo. Bravo. Što je ovo? Bravo. Što ti imaš da zem? Bravo. Svi vrat. Šta je bio hitan? Ups. Bravo. Kad si glup, brate, nemoj da nam pucaš sljedeći put. Sila, ajde, brate, nemoj sad. With the